Ket sika. Nagbirua met ngamin daydiay, naggaman. Pinunas mo koma, ah. Saluton. Manok. Supay a pulutan. Kasi mo, baling ikabil jay kua, damo jay kayo, mapatay na. Oh, napudot siya. Pilandok ta imam. Oh, damo ta kayo nga patay na, baling ta ikabil ta na eh. Ito, damo jay patay na kayo na eh, nagyan ano. Damo, damdaman to. Damdaman to, ni kuan. Dito sa bali. Malutong. Ni, nabitak. Napuno sa laing. Iluktan nyo lang to daydiay kuan ta, sumua pala jay kuan, magulpi. Dita. Laban na to. Ilan tayo siya ito? Dayog na. Da. Dapay kuan na. Ano si Tangkoy na? Dapay. Ito. Una, kuha pa dyan. Pudutan. Talab mo, Day, saan? Tapasas na. Nila ito yun. Kuha. Damuting-muting na, kung namin ito. Grabe naman ang tama. Naupsan?